Jadi, bak matan bunoe ateueh, amal nyang zahir nyoe ibarat lagée Abiya peugah bunoe, patong. Sedangkan roh jih adalah wujud ikhlas. Ya. Jadi, yang menjadi pertanyaan, saat geutanyoe beramal, lagée umpama sembahyang, nyan meunyoe ikhlas, 100% jeuet peugah. Cuma, di dalam geutanyoe sembahyang hana khusyuk, ya, ulée ho laén. Teuteungoh musém blang, keu lam blang pikeran teuh. Ya. Ha, meunyoe ikhlas bak taseumbahyang nyan cukup brat ikhlas teuh. Nah, nyan kiban seumayang nyang ikhlas tetapi hana khusyuk. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, apabila tanyoe diundang Abiya, seumpama ya peucicab, taseumeubeuet, khutubah Jumat ataupun ceuramah. Saat ditelepon, gét tapeugah na watée. Nyang menjadi pendorong untuk tajak teuingat teuh keu seudeukah. Ha. Tetapi saat trok bak buet, misal lagée khutubah Jumat, watée ka trok ateueh mimbar, nyang keu seudeukah hana teuingat lé. Ka teuingat teuh keu lillah, bahkan lam até teuh, peue tapike keu seudeukah cit ka pasti ibi. Ha. Ha, sehingga watée tasampaikan ileumé bak khutubah Jumat ataupun ceuramah ataupun taseumeubeuet cit memang lillah. Sedangkan pendorong watée tajak bunoe seudeukah. Ha, nyan kiban keadaan geutanyoe. Demikian Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi menyangkut dengan pertanyaan yang pertama, nyoe hana geurinci, dalam nyoe kan ilmu, beutakan kitab Hikam nyoe hana geurinci, ya. Hana geurinci meunyoe amal nyang zahir nyoe peue atra nyang jeuet keu roh jih. Ya, meunyoe lam kitab Ihya geurinci. Lheueh geupeugét penjelasan sembahyang nyan, geurinci treuk nyang jeuet keu roh daripada sembahyang nyan adalah yaitu khusyuk. Ya, sedangkan amal zahir nyan, maka jih Allah hana geukalon. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Hana geukalon nyoe tajak rukuk, tajak sujud, tajak duek lé inan, tajak baca lé itu. Hana perhatian, la yanzuru nyan hana geupeurhati keunan. Ha? Tapi nyang geupeurhati ila qulubikum, até geutanyoe. Berarti nyang bernilai nyan até. Ha? Nyang bernilai nyan até geutanyoe nyang bernilai. Maka tinggi nilai ngon hana, nyan kan ada qad aflahal mu'minun, ayat Quran ka meunan kan? Alladzina hum an salatihim khasyi'un. Ya, maka jih nyang nilai aflaha nyan, nilai nyang tinggi lam sembahyang nyang dituléh lam Ihya. Jadi nyang keu khusyuk, khusyuk nyan geupeugah roh daripada sembahyang. Meunyoe inoe karena peugah umum lah. Peugah umum salah saboh jih nyang jeuet keu roh nyan ikhlas. Ya. Jadi artinya peue atra, katanya memang dalam taseumbahyang ikhlas. Ikhlas dalam arti ikhlas geutanyoe memang hana ria bak taseumbahyang nyan. Ha? Yaitu hana ria. Tapi takzim geutanyoe kepada Allah nyan ubeut. Ria hana memang. Hana tabeudôh bak gob. Tapi untuk takzim kepada Allah nyan ubeut ata nyan. Nah, maka jih nan geukira kepada hana ikhlas dan rendah geukira. Maka jih ét sah ka sah. Ét sah ka sah, tapi nilai jih hana gara-gara disinan hana khusyuk. Khusyuk nyan dipeugah lé Imam Ghazali sebagai roh daripada sembahyang. Kemudian tentang masalah ata nyang keudua meunoe nyan. Ya, sabab di dalam lé geutanyoe beuramal nyan, niat nyan ka na pahala ilée. Watée peubuet laén lam pahala. Ya kan? Kemudian selesai buet nyan geuyue jaga lom ata nyan supaya bék gadôh pahala nyang ka na ata nyan. Seandai jih ata meunoe tasampaikan nyan, watée saat berkeinginan phon geutanyoe hana ikhlas, berarti niat geutanyoe, bak sidroe ureuëng mukmin nyang na niet bak saboh-saboh keubaikan, walau hana jadeh buet ata nyan, pahala teutap ka na. Nyang pahala nyan hana meunoe, karena lé seudeukah. Ha? Ya. Watée saat keudeh ka tapeubuet buet nyan hana lé meubayang keu ata nyan ka tumoh ikhlas meunoe, nyang keu nyan nyang na bernilai. Mudah-mudahan lagée nyan. Lheueh takhutbah treuk ka teuingat teulom keu ata nyan, ka gadôh ata awai. Pi phon-phon ti lagée nyan lé jara kan. Nyan treuk gadôh bacut-bacut, gadôh bacut-bacut. Ya, keulaih ka meunan. Ha, tapi hana peue. Tajak khutbah untuk dudoe meureumpok péng, ngon péng nyan tanyoe tujuan jih untuk keubutuhan keuluwarga jeuet geupeugah. Ahaqqu ma akhadtum minhu ajran kitabullah. Nyang paleng beurhak tajak cok, yaitu peue tra kheun ongkos dalam belajar mengajar, mengajar kitab Allah. Hana peue, hana gadôh ikhlaih lom nyan. Bahkan sang na lam fatwa Abuya nyan. Sidroe ureuëng nyang mengajar tujuan untuk péng, nyang keu Abuya peugah meunoe, péng nyang tareumpok nyan untuk peue? Untuk keubutuhan tanyoe, bék sibok geutanyoe ngon peue laén, saban treuk na seumeubeuet nyang ikhlaih nyang hana péng. Nyoe khutbah ju lé nyang na péng, watée troh dayah treuk ngon aneuk miet ka hana péng. Hah? I luwa na péng, hana gadôh lom, hana gadôh nilai ikhlaih, tapi kon ikhlaih nyang tinggi bunoe. Mantong nyoe kan geuyue peuék lom deurajat ju. Harôh peuék lom deurajat. Tapi maksud jih hana peue. Bék saleh treuk hana jadi cok péng lé. Ladôm hana geucok péng treuk tinggai geuh. Hai bi, saban cit nyan. Lagée tapeugah meunoe. Hana peue. Man nyang leubeh gét ka beutôi. Nyang leubeh gét nyan ka beutôi, tapi tanyoe tacok gaji nyang tujuan untuk keubutuhan keuluwarga nyan kan ibadat cit. Jadi, hana gadôh nilai pahala seumeubeuet geutanyoe meunyoe meunoe. Karena tanyoe tujuan jih kon untuk memuaskan keinginan jiwa, untuk kebutuhan. Nabi kan neupeugah jeuet, "Ahaqqu ma akhadtum minhu ajran kitabullah." Jameun na Sa'id Al-Khudri lam peuperangan hana dihoreumat lé ureuëng gampông inan. Tiba-tiba keupala suku ureuëng gampông inan ikab teuk lé kala. Watée geutamong phon inan hana soe peureumeun pih, hana soe peutaba bu pih, ureuëng nyan deuk that ka lam peuperangan. Watée ikab lé kala nyan geutanyong treuk soe di antara ureuëng droen nyang jeuet peuubat keupala suku kamoe. Jeuet kamoe peuubat, tapi deungon syarat beuna kaméng 40 boh kheun. Ya, bunoe hana peureumeun sabab 40 boh kaméng. Ka keuh geurajah. Geurajah ngon Fatihah. Kadang tengok, kadang soe-soe nyang sakét, teuci rajah lé kadang item. Geurajah ngon Fatihah tujoh goe. Puléh. Lheueh puléh nyan, lheueh ijok kaméng susah treuk sahabat. Memang sahabat awai meunan, gét that geujaga agama. Hai nyoe peue jeuet bak Nabi peue han jeuet lé nyoe. Sabab keujadian nyang beureukat gohlom peureunah lagée nyan. Nyoe jeuet peue hana lé. Ka keuh nyoe, ka keuh tapuwoe aju lé nyoe, eunteuk ideh tatanyong bak Nabi, bék pajoh-pajoh lé. Bék pajoh-pajoh lé, sabab nyoe hana tanyong Nabi. Troh bak Nabi geutanyong, "Ya Rasulullah, kamoe keujadian meunoe-meunoe sehingga kamoe barô meutem meurajah, peue tra kheun ngon kana ngon Fatihah, peue na kira peubloe ayat Quran nyan, beuna 40 boh kaméng." "Peue jeuet Rasulullah?" "Jeuet, beuna keu lôn saboh ongkoh." Ha, kheun Nabi lom. "Beuna keu lôn, keu lôn saboh fi," geupeugah Nabi, ya. Nyan geutuléh nyan lam kitab, kon haba biya, man hana kheun fi lé Nabi. "Beuna catah keu lôn," geupeugah. Ha. Oh, jeuet, ha, tanda jih. Meunyoe nyan memang han jeuet dan nyan keuburukan, pasti sahabat han geupeubuet, Nabi han geuizinkan. Jeuet. Karena ureuëng nyan meunoe dalam kondisi mudarat, dalam kondisi peureulée, dalam kondisi keubutuhan. Tapi hana meunafikan, nyang leubeh gét cit bék. Nyang ka ék tingkat tinggi, meunan gohlom tinggi hana peue ka jeuet nyan ju. Nyang ka ék tingkat tinggi hana lé ju, hana lé tingan. Ha. Jadi bacut Abi, salah saboh akabah, tantangan sidroe ureuëng untuk ibadat, yaitu rezeki. Sehingga dalam kitab Minhajul Abidin, tentang sidroe ureuëng nyang jak taubat kepada Abi Yazid Bustami, kôb jai ka ikueh kuburan hingga 1000 boh. Nyang na geukalon wajah gobnyan u barat hanya sidroe manusia. Sehingga geupeugah lé Abu Yazid Al-Bustami, nyan ureuëng laén nyan nyang ka jeuet keu manyét nyan watée geutanom hingga keue gobnyan u timu, nyoe fukara-fukara nyang beubimbang até ngon raseuki watée masa udeb. Jadi nyang jeuet keu peurtanyaan jih, ék na tingkat bimbang sidroe hamba teuntang raseuki sehingga meubalek arah kiblat jeunazah gobnyan di alam barzakh? Nyan mantong. Ya. Maka jih dalam hadis neusampaikan nyang toe that kepada salah satu yang mendekatkan kepada kufur fakir, no. Fakir nyan adalah sesuatu yang toe that kepada kekufuran. Nyang keu fakir nyang toe. Ha, jadi fakir nyang watée geusampaikan nyan bahwa fakir nyang hana sabar dengan kefakiran ata nyan dan gobnyan ureuëng nyang putôh asa. Kan putôh asa nyan nyang jeuet keu brat. Ha? Nyang jeuet keu brat daripada, putra kheun nyang jeuet keu masalah nyang rayeuk daripada kefakiran. Hai putôh asa nyang keu nyan bisa nyang membawa geutanyoe kepada kekufuran. Cuman, ya, di dalam persoalan rezeki nyoe, dalam persoalan rezeki, sebenarnya rezeki sigala geupeugah lé Allah ka geutanggong geutanyoe. Ya kan? Ha. Kemudian tanyoe dalam menanggapi rezeki nyan kan meutingkat-tingkat persoalan rezeki nyan. Meunyoe lé geutanyoe ék tayakini rezeki nyan ata nyang ka geutanggong dan rezeki nyan troh pada geutanyoe, nyan tingkat nyang ka paleng tinggi. Sabab ureuëng meunyoe ka tingkat makrifah gobnyan kepada rezeki nyan, nyan rezeki nyan nyang datang kepada, rezeki na dua, kamu datang kepada rezeki atau rezeki yang datang kepada kamu. Nyan dua boh tingkat ata nyan. Jadi, meunyoe geutanyoe taharab beuna rezeki, taberusaha untuk mendapat rezeki, kon hana peucaya, peucaya keu Allah, tapi karena Allah geupeugét sesuatu dengan sebab, nyan gohlom na ceulaan inan. Hana ceulaan. Ureuëng gasien nyang geumita ilée baru na rezeki, tamong lam asbab dalam baru na rezeki, nyan hana tamong lam ceulaan. Ha, mungkin nyang keujadian meunoe, nyang keujadian bak ureuëng nyang meulinggai meunoe, nyang kalon lé Abu Yazid Bustami, di mana ureuëng-ureuëng fakir meunoe nyang jeuet keu seubab meunoe, nyang jeuet keu malapetaka nyang na lam kubur meunoe, mungkin kon nyang dalam golongan nyang tapeugah rizki nyan, geuharab rizki deungon lewat seubab. Paleng kureueng lagée meunoe, hana sabar deungon keuputusan Allah, putôh asa deungon nyang geuputuskan lé Allah, deungon lagée nyan nyang ka geukeundak lé Allah keu gobnyan, gobnyan hana mau meuneurima. Nyan mungkin baru jeuet tasurah nyang meudapat ceulaan. Jadi kon seumata-mata fakir. Hai fakir sika ureuëng gét. Gét ureuëng gasien ngon ureuëng kaya seubeuna jih. Sabab, fakir nyoe kon leubeh awai tamong syeuruga 500 thon. Mang geutanyoe ka geubi kaya, kiban teupeugah man. Meunyoe gét, gét ureuëng gasien. Nyoe gét teutap gét ureuëng gasien. Jadi nyang kian, fakir nyang geupeugah lam hadis nyang laén, nyang jeuet keu seubab ngon gara-gara fakir nyan toe that geupeugah keupada keukufuran, nyang keu putôh asa meunoe. Hana mau meuneurima deungon qada dan qadar Allah. Nyang mungkin nyan nyang payah tapeutanggong. Jadi kon ateueh nama fakir nyang teuingat-teuingat keu harta, hana upu teuingat keu harta, karena adak teuingat keu harta ureuëng nyan deungon geutamong lam asbab hana masalah. Ya, bila putra kheun kemungkinan lagée nyan nyang maksudkan. Hanjeuet tamaksudkan nyang namanya fakir teuingat keu harta nyan, nyan ka meudapat ceulaan. Hana. Sabab hana geularang tanyoe untuk ingat keu harta. Hana geularang tanyoe untuk mita harta. Hana geularang tanyoe tamong lam asbab. Maka jih deh peugah, jeuet deh nyoe mantong kira ikhlas, tabaca surat Waqiah mangat na harta. Jeuet ideh. Dan geupeugah lom ideh, nyan hana iteubiet daripada ikhlas ibad, nyang ikhlas nyang paleng rendah hana iteubiet lom. Peue jeuet neubaca surat Waqiah mangat na péng uroe nyoe, karena neupeugah bahwa ngon surat Waqiah nyoe geupeumudah rezeki, hana upu. Jadi, berarti tanyoe harab keu harta nyan hana jeuet keu saboh ceulaan. Mudah-mudahan lagée nyan lah maksud. Man kadang na bak Teungku Imum pih na, na laén kadang. Teungku Imum cit. Sabab mantong kitab watée geutuléh sifat akai enteuk, payah tamé ata masalah laén lom, nyang berhubungan dengan.